Chyeju hpring ai kabu gara ai Hkrismat ahkying ten rai nga u ga, tsawra ai nu wa ni hte rau sha, kabu gara ai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai chyeju ahkying ten ladaw Hkrismat ten hta rau sha, Karai Kasang a mungga hpe rau sha jawm n-gun lagaw la lu na, aten hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn nngai law. Dai ni anhte rau sha jawm n-gun la lu na matu, mungga ga baw hpe e Hkrismat a namchyim ngu nna jaw da re. Shawng nnan Chyum laika langai hpe hti na nngai. Luka a laika daw kaba 2, kaji 8 kaw na 11 htum hkra hti na re. Ya dai ginwang e sagu rem ai masha urawng udat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana na ahkying ladaw ni hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Dai majaw lamu kasa gaw, "Hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai." Chyeju hpring ai Hkrismat ahkying ten hta e, Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang a tsawra myit, anhte ntsa e kaba la ai lam hpe hkam la lu ai, chyeju dum nga ai, shakawn nga ai, kabu gara nga ai ahkying ten rai nga mali ai. Ning rai nna simsa nna katsi pyaw ai ahkying ten hta e, ya sha anhte hti sai Chyum laika hte maren, lamu kasa ni gaw sagu rem ni nga ai shara kaw e sa du wa ai shaloi, sagu rem ni gaw shawoi na hte n bung ai mabyin masa ni hkrum ai shaloi gaw, myit hta grai hkrit let, kahpra let, gari let rai nga ai lam hpe, Chyum laika hta anhte mu lu ga ai. Tsawra ai nu wa ni, Hkrismat ahkying ten katsi pyaw Madu Yesu Hkristu shangai wa ai aten ladaw rai nga ga ai rai timung, kachyi mi laklai ai shiga, makau grup yin a mabyin masa ni a marang e anhte kahpra ai baw, kajawng ai baw, amyu myu re gaw, dai ni anhte a ahkying ten kaw mung ning hku rai nga ga ai. Sagu rem ai ni, lamu kasa ni, du wa ai shaloi kajawng ai ngu gaw, laklai ai majaw, shawoi na hte n bung ai majaw, kajawng ai lam re ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu shangai wa ai ahkying ten hta, sagu rem ni a lapran kaw sha n re, Israela masha ni, Yesu Hkristu a jinghku jingyu yawng hkra hta, ning re nna myit hta kahpra na zawn, hkrit tsang na zawn, re ai mabyin masa kata kaw e hkye la Madu ngu ai Yesu Hkristu shangai wa ai. Dai ni anhte uhpung uhpawng kata kaw mung ndai hte maren rai nga ai. Marai langai hkrai a sak hkrung lam hta myit shimlum lam n lu ai. Anhte dinghku ni, anhte makau grup yin hta ning rai nna myit tsang myit hkyi lit li ai ten law law nga ai ten hta, kajawng kaja rai na zawn re ai lapran, anhte hkrum sha nga ai rai nga ga ai. Ning re ai ten hta du sa ai shiga, Karai Kasang a mungga gaw lamu kasa ni a n-gup kaw na pru wa ai. Hkum hkrit myit, nanhte a matu, masha nlang a matu, nachying kabu gara mai ai shiga, nanhte kaw gun sa ring ngai, ngu ai mungga rai nga ai. Anhte a matu, masha nlang a matu, nachying kabu gara mai ai shiga, hkrit tsang ra ai kahpra nga ai ten hta kabu gara mai ai shiga gaw hpa baw rai nga a ta? Dai ni anhte a matu myit yu let, myit mada na lam, n-gun la nna manoi na lam, ndai mungga hta pru nga ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte shinggyim masha, hkumhkrang myit masin wenyi ngu ai hku nga pra asak hkrung nna, Karai Kasang a chyeju shingnip hta hkawm sa ai ni, Hkrismat ahkying ten ladaw a chyeju hpe hkam la nga ai ni anhte rai ga ai. Ning rai nna shakawn kungdawn nga ai lapran hta nan, dai ni anhte myi hte n mu lu ai, agung alau hte jahten sharun ai, sharu shatsang ai lam gaw, dai ni anhte a myit masin hku na mung, makau grup yin hku na mung, ndum shami hku na mung, chye ninglen hku na mung, galoi mung shang wa chye ai, hkrum wa chye ai, mabyin masa kaw nga ai. Ndai hpe du jum tek taw nga ai gaw, dai ni anhte myi hte n mu lu ai, Satan a agung alau, n hkru n shawp ai ngu ai, ndai hpung shingkang hte nga ai, ndai lam rai nga ai. Shingkang rawng ai, atsam rawng ai re majaw, ndai agung alau, ndai Satan a maw mawn ai lam hte, anhte a shut hpyit ai a majaw mung, kaji kawoi prat ladaw kaw nna, kaw mai kaw sha lam amyu myu a majaw mung, ndai yubak mara ngu gaw, dai ni anhte hkum sai shan hku na n re ai sha, atsam rawng ai, anhte hpe jahten, anhte hpe sharu shatsang taw nga ai mabyin kaba, ka-up da ai, ningsin zawn ka-up da ai, atsam laksan re ai, rai nga ai. Rai ngut ai, ni anhte Karai Kasang hpe kamsham nna, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai ni a makau grup yin hta mung, n kam n sham ai ni a lapran hta mung, ndai lam gaw ka-up taw majaw gaw, masha gaw sadi sahka rai nna nga ra ai hte maren, hpa lam hpe gara kaw galoi sadi na ngu hpe pyi naw, n chye ai madang kaw nga ai aten ni law law rai nga ga ai. Hpa majaw, myi hte n mu lu ai, atsam rawng ai wa e, anhte hpe gunglau shamyit ka-up taw ai lam rai nga ai. Ndai hkumhkrang asai ashan hku n re ai majaw, mu lu na yak ai. Dai rai majaw, ndai Satan gaw hkumhkrang hku na nga pra nga ai Adam hte Ewa hpe lapu a nsam, lapu a hkumhkrang kaw shang nna gunglau ai shaloi, dai ni anhte masha a sak hkrung lam hta sharang n lu ai baw, koi yen n lu ai baw, agung alau kaw hkrum mat wa nna, dai ni anhte n hkum n tsup ai ngu ai hte du mat wa ai lam, anhte Chyum laika gaw anhte chye lu nga ga ai re. Ndai lam a n hkum n tsup ai lam gaw, dai ni anhte Hkrismat ahkying ten du hkra rai nga ai, rai nga ai. Dai rai majaw, Yesu Hkristu gaw ndai Hkrismat aten hta shangai wa ai ngu gaw, ndai hpung rawng ai, maga mi hta gaw n hkru n kaja ai atsam, masha myi hte gaw n mu lu re ai ndai atsam ningja nga ai, Satan a agung alau nna anhte hpe jahten ai lam hpe, dai ni anhte shinggyim masha a atsam marai, shinggyim masha a machye machyang, shinggyim masha a sutgan hte kashin kau, arut kau, shamai shatsai kau na matu n mai byin ai, hpungtang hpaji hkrai kungkang kungkyang ai ni, ndai lasaw lasa hkum sai shan hpe hpya shaw kau nna, jasan n mai ai, yubak mara, n hkru n shawp ai, ndai Satan a agung alau hte hkrat sum mat wa lu ai lam mahkra hpe jasan kau ai lam, ndai rai nga ai. Agung alau a majaw hkrum sha nna, Karai Kasang hte daw hka mat ai lam, ndai daw hka mat ai lam hpe bai matut ya ai lam rai nga ai. Rai nme, dai ni anhte Hkrismat ahkying ten hta anhte myit n-gun, wenyi n-gun la lam hta, dai ni anhte myit masin ni gara lam hta daw hka nga a ta? Dinghku nta masha ni a tsawra myit hta daw hka nga ai kun? Hkamja lam hta daw hka nga ai kun? Anhte shakut ai magam bungli myit ai lam hte galaw ai byin wa ai lam n bung ai majaw, ndai lam hta anhte myit gawng run let, yaw shada ai lam hte byin nga ai lam a lapran kaw daw hka nga ai kun? Daw hka mat ai lam mahkra hpe bai shatsawm, bai gaw gap, bai shachyaw ya gaw Hkrismas rai nga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai hpung shingkang hte n hkru n shawp ai wa a agung lau ai lapran a daw hka mat ai majaw, masha gaw n hkum n tsup mat ai. Ndai n hkum n tsup mat ai hpe Yesu Hkristu gaw anhte hpe shagrin shadan la ai, ngu ai lam hpe jaw ya ai, ndai lam hpe shabyin ya ai Hkrismas ngu ai gaw ndai aten ladaw rai nga ai. Daw hka mat ai, mala hka mat ai, hka bra mat ai, hkrit tsang gawng run mat ai lam hpe kabu gara ai lam de bai shachyaw ya, bai gaw gap ya gaw Hkrismat rai nga ai. Rai majaw, Hkrismat aten hta anhte ni myit yu na matu gaw, anhte a n hkum n tsup daw hka mat wa ai lam hpe ngai hkrai shakut nga ai kun? Dai shangai wa sai Yesu Hkristu hta ndai lam hpe bai gaw gap la nga ai kun, ngu gaw, dai ni anhte kamsham ai ni myit yu na matu rai nga ai. Yesu Hkristu hta bai gaw gap la ai shaloi, n hkum n tsup ai shinggyim masha gaw Yesu Hkristu a marang e chyoi pra ai kashu kasha ngu shagrin shadan la ai, Karai Kasang a kashu kasha ni tai lu ai zawn, anhte shada da a lapran kaw, dinghku kata kaw, anhte bandung hte byin nga lam a, mala hka mat ai lam mahkra hpe bai shachyaw lu ai, bai gaw gap la lu ai, shangang shakang la lu ai gaw, Hkrismat a namchyim langai rai nga ai. Ndai mabyin gaw gap shachyaw ai shangang shakang ai lam hpe Yesu Hkristu ngu ai hkum shan dagraw ai lam n hkam la timung, Karai Kasang n lu galaw ni? N galaw ya mai nga ni? galaw ya mai nga ai re. Shi galaw na matu mai byin ai re. Rai yang, hpa majaw Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum shan dagraw nna, anhte hpe shagrin shadan shadaw shangang la a ta? Ngu hpe anhte bai myit yu mai nga ai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte shinggyim masha rai nga ga ai. Anhte gawng run ai, anhte n byin ai, n tai ai, anhte n hkawn lu ai, n chye lu ai, n lu galaw ai lam ni, ndai mungkan kaw Karai Kasang hte anhte lapran hta grai hpring hkra, grai law hkra nga nga ai lam, anhte myit dum lu ga ai. Rai yang, Yesu Hkristu hkum shan dagraw ai ngu gaw, shinggyim masha tai ai Yesu Hkristu gaw, ndai zawn re nna gawng run hkrat sum chye ai lam mahkra hpe awng padang lu nna, hkrung rawt wa ai, si ai lam hpe awng dang ai hkrung rawt wa ai ngu ai lam hpe galaw ai, shabyin ai, dai lam hku na anhte hpe hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Anhte kamsham ai ni gaw, makam masham gaw, dai Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai, dai Yesu Hkristu a mungkan hpe awng padang ai lam hte baw sha, nhpang sha, langai sha rai nga ai, ngu ai makam masham hpe hkam la ai ni, dai chyeju hpe lu la ai ni hpe kamsham ai ni ngu ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, Yesu Hkristu shinggyim hkum shan dagraw ai, ngu gaw, dai ni anhte shinggyim masha hku na nga pra nga ai rai nga ninglen, ndai zawn re na hkrat sum gawng run n hkaw n tai lam mahkra hpe shinggyim masha rai nga ninglen, Yesu Hkristu a chyeju a marang e, ndai zawn re n hkru n shawp ai lam, agung alau lam mahkra hpe, ngai ndai hkumhkrang hpe madu nga ninglen rai timung, awng padang lu ai. Hpa majaw, Yesu Hkristu gaw ndai lam mahkra hpe awng dang ai wa, hkrung rawt wa ai wa ngu ai hte baw mi sha, nhpang langai sha, langai sha tai mat ai makam masham a marang e hkam la lu ai lam re. Anhte ni shinggyim masha rai nga ga ai rai nga ninglen, Yesu Hkristu hpe kamsham ai marang e, dai ni ndai n hkru n shawp ai lam, anhte myi hte n mu lu ai Satan a agung nlau, dai ni anhte hpe hkrat sum sinmak shangun ai yubak mara mahkra kaw nna, jasan jaseng kau ai hte ndai lam mahkra hpe awng padang lu ai Karai Kasang a kasha ni tai nga ai. Ndai tai nga lu ai lam gaw, dai ni anhte mungkan ga kaw sak hkrung nga ai ten hta mung, hpring hkra lu hkam la nga ai, ngu ai lam hpe jaw ya let, shabyin ya let, shinggyim masha a makam masham hpe shatsaw la ai aten ladaw re ai majaw, Yesu Hkristu gaw shinggyim hkum shan dagraw nna, anhte hpe hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Ndai lam a marang e anhte gaw myit mada shara hpring ai sha n-ga, dinghta ga ai, agung alau ai tsinyam tsindam mahkra hpe awng padang lu ai, ngu ai Karai Kasang hta chyeju hpring ai kashu kasha ni tai wa lu ai lam rai nga ga ai. Re ai majaw, Hkrismas ngu gaw, dai ni anhte myi hte mu lu ai kumla ni sha n rai nga ai. Nde a shinggan kaw, kata kaw myi hte n mu lu ai, ndai atsam ningja lama mi hte anhte hpe gawng run daw hten shangun ai mahkra hpe hpung shingkang hte up da ai lam hpe, dai ni Yesu Hkristu a marang e anhte gaw awng padang lu sai. Ndai lam hpe lamu kasa ni sa tsun ai majaw, nachying kabu gara mai ai shiga nanhte kaw gun sa ai, ngu ai lam ndai rai nga ai. Anhte hkrum ai lam, anhte magam bungli galaw ai lam hta, Chyum laika gaw dai ni anhte ningpawt ninghpang daw kaba langai, lahkawng, masum mahkra hta yu mat wa ai shaloi, lapu gaw Adam hte Ewa hpe gunglau nna, Karai Kasang hte Adam hte Ewa daw hka mat wa ai a marang e, mahkra hpe Karai Kasang tsun ai ga hta, ndai lapu, ndai Satan gaw na a lahtin hpe, shinggyim masha a lahtin hpe a chye na re. Tsun mayu gaw, ndai n hkru n shawp ai lam gaw, anhte a shingdu hku, tara ai hku, adan aleng n re ai hku, shinggyim masha n hkawn n chye lu ai hku, mayun mayoi rai nna, lagu lagim rai nna, tinang hpe jahte tam hkan nang nga ai, ndai lam ni byin nga ai mungkan ga gaw, ngu ai hpe tsun ai lam re. Dai ni na anhte a makau grup yin hta, anhte sak hkrung lam hta mung, ndai lam hpe anhte dum hprang ra nga ai lam re. Jahten sharun ai lam gaw, anhte hpe shingdu hku, anhte n mu ai, n dum n dam rai taw ai shaloi, wa a chye na, wa jahten na, wa sharun na, shaza kau na ngu ai lam galoi mung nga nga ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai gaw, ndai shinggyim num a hkritung kaw nna, na a baw hpe a brep na wa shangai chyinghkai pru wa na re, ngu ai mungga nga chyalu rai nga ai. Re ai majaw, dai ni Yesu Hkristu ngu gaw, dai ni anhte shingdu kaw, anhte n mu n chye hku, anhte yup nga yang, anhte ni magam bungli galaw nga yang, anhte Karai Kasang a lam myit mang nga yang, myit gawng run hten za na, nam num she shang shangun ai lam, mayun mayoi rai nna, anhte hpe jahte tam ai lam mahkra hpe ap rep kau na, shatsai kau na, jasan kau na, lam hpe e shabyin ai Hkrismas re ai. Re ai majaw, Hkrismas a namchyim gaw n hkru n shawp ai lam, myi hte mu lu, n mu lu lam mahkra hpe awng padang lu nna, dai ni anhte a asak hkrung lam hta kabu gara ai lam hte awng dang ai lam hpe jaw ya lam re ai. Ndai jaw ya lam mahkra gaw, gara kaw na byin wa ta? Karai Kasang a tsawra myit san san hte sha rai nga ai. Ndai Karai Kasang a tsawra myit hte shi a kasha shingtai hpe anhte hpe jaw ya a marang e, dai ni shangai wa ai Yesu Hkristu gaw anhte a hkye la madu, anhte grai myit mada, anhte awng sharawng ai, anhte kabu gara, anhte awng padang lam a ningpawt ninghpang Yesu Hkristu rai nga ai. Tsawra myit a marang e ndai lam hpe hkam la lu ai re ai. Hkrismas a namchyim hta anhte dinghku ntum nta masha ni yawng hkra shada da ndai tsawra myit hpe karan kachyan na aten re. Tsawra myit hte anhte a shada da a malahka lam hpe bai tsi la na, bai gawgap shangang shakang la na, dai ni anhte hpe n tawngban ai ni, anhte hpe shut da ai ni, anhte hpe n kaja hku maw da lam ni mahkra hpe mara dat ya nna, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte hkam la lu ai zawn, anhte tsawra myit hpe mung, dinghku nta masha ni mung, kaga htingbu ni mung, chyasam ni mung, hkam la lu hkra, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang hpe, tsawra myit hpe, dai ni anhte sakse hkam na, shadan jahkung na, aten ladaw mung rai nga mali ai. Re ai majaw, Hkrismas a namchyim gaw tsawra myit hpe jaw ya ai lam, tsawra myit hpe hkam la ai lam, tsawra myit hpe kabu gara ai hte jai lang ai lam, ndai tsawra myit hta rau sha kahkyin gumdin let galu kaba wa ai lam rai nga ai. Hkrismas ngu ai aten ladaw du wa na shawng kaw, ndai Mari gaw jinghku rai nga ai, ndai Elizabet, hkalup sara Yawhan a kanu, hkalup sara Yawhan hte Yesu Hkristu ndai hkritung kaw na um na sin rai nga ai ten hta sa chye ai shaloi, hkritung na ma, kau na Elizabet tsun ai hta, hkritung na ma gaw ndai kanu ni hkrum nna ga shaga ai a marang e grai gumlawt shamu nga ai, ngu hpe Elizabet sakse hkam da ai. Yesu Hkristu, dai ni anhte kamsham ai ni a rau sha hpawng de ai, tsawra myit kahkyin gumdin nna hkrum ai lam, rau sha shakawn kungdawn ai lam hta, dai ni anhte a hkritung na, anhte shangai wa na kashu kasha ni, anhte shangai da anhte kashu kasha ni yawng mung kabu gara lu nga ai. Hkrismas ngu gaw rau sha hkrum tsup ai aten ladaw mung rai nga ai. Ndai hkrum tsup ai aten ladaw ni hta, anhte nta masha ni kabu gara lu ga ai. Kashu kasha ni mung kabu gumlawt lu ma ai. Rau sha hkrum tsup let, dai Karai Kasang a hpung shingkang, anhte myi hte n mu lu ai, anhte atsam ningja hte n dang di lu ai lam mahkra hpe jasan nna, anhte hpe shagring shadan la ai, dai ni anhte hpe shalawt la ai Yesu Hkristu hpe hkam la lu ai gaw, Hkrismat a namchyim re. Ndai lam mahkra gaw, Karai Kasang a tsawra myit a san san a majaw sha byin mat wa ai lam, hkam la lu ai lam, awng padang lu ai lam re hpe anhte myit dum, chyeju shakawn rai nna, Hkrismat a awng padang hpe myit dum sumru nna, dai tsawra myit hta anhte kahkyin gumdin let, rau sha hpawng de daw jau let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nna, dai 2023 ngu ai chyeju shaning nnan hta rau sha shakawn awlaw let e chyeju nnan ni hkam la lu let e, kabu gara ai hte sit shang sa wa ga, Karai Kasang a chyeju nhpaw n-ya ni yawng a ntsa e Hkrismat a chyeju hte rau hkam la lu u ga, ngu nna ndai mungga hta e sakse hkam n-gun jaw nngai re law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.